Vawleicung khuazaram kip ummi Lai miphun si hna seh, kaa kip hmunkip ah ai ṭhek dihmi miphun hawi hna atu interview kan tuah dingmi hi kan pu Tlanglo khuami kan pu pakhat a si. Le amah konglam tawi cu amah nih khan fiang tein van chim te la. Le ka pu hi bantukin biaruahnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah kan lungai lawm tuk hringhran. Pathian nih thluachuahnak in pe seh. Le ka pu zaangfahnak tein nangmah na min le na khua le na kum kha zaangfahnak tein va kan chim ta law. Keimah ka min cu Pu Phir Thang ka si. Ka khua le ka ram cu Tlanglo khua le ram ka si. Ka kum kum 60 le kum 9 le thla 11 bak ka si. Kan i lawm tuk hringhran. Cun ka pu vei ah na ngakchiat lio na tlanval lio ma si maw ma kha hrawng hrang i nangmah nih na rak na larnak kan ti la cu Pathian Pathian lei vision na rak hmuhnak kha ma kha pawl kha zaangfahnak tein va kan chim ta law ma kha kan duh ko. Keimah ka larnak vision ka hmuhmi cu hitihin a si. Ka ngakchiat lio te ah hin ka tleirawl lio te ah hin ka rak thi i ee mi zapi nih ee a thi tiah an ka ti le kha hnu ah a hnuk a cat cang ko an ti. Kha hnu ah khan kan vui la thlan kan co la ti an ti tikah khan ka va kal i Satan lam lam pahnih a um. Cu lam pahnih a ummi chungah cun ka va kal le Satan dragon timi Satan kha lam lamlak lai ah a rak dir i a rak ṭhu i, Maw ka fa, nangmah hi hei ka mit na thit cemmi na si cu. Cucaah cun kei ka umnak cu a nuam tuk, ka sinah ra ve ko, tiah a rak ka ti le cu tikah a na sin rat awkah ka ra lo. Nangmah hi na umnak hmun in chuak law khuazaram kip ah kal tiin ka ṭhawl. Pathian Pennak vancung khua Jerusalem khua chungah luh le kal, kal le luh kai tim. A nungmi Pathian Jesuh Khrih kha biak kai tim. Thangṭhatnak hla in sak sak i biak kai tim tiah ka ti le kha tikah vawlei ka van Jesuh Khrih nih cun vawlei khi hei zoh hmanh na umnak vawlei khi hei zoh hmanh an ka ti a ka ti le ka umnak vawlei kha ka van zoh tikah cun sual palhnak rumro in a khat le khika va ṭum khi na duh maw tiah a ka ti le kha tikah khan a khika khi ka umnak ding vawlei ka nu a ṭah lengmang kha ka hmuh tikah mitthli tla in ka nu a ṭah lengmang kha ka hmuh tikah ka u le an ṭah lengmang kha ka hmuh tikah ka ngaih a chia i ka lung a leng i ka mitthli a tla i cu tikah cun a ka nu a ṭap lengmang ka u le ka unu le pa an ṭap lengmang caah a si kho lo. Hika i um cu a si kho lo. Ka nu le ka u le pawl ka u le kha ka zaang an fak tuk le va kir ko ning ka ti. Kha tikah khan ka kir i thlung thlung in thlung in thlung in ka kir i tikhan ka bang kal. ka hong tlum i ka ihnak ka ihnak khaan ah ka ṭum. Le ka nu le ka ka nu le ka pa le ka u le cu ee atu maw na rak kir atu maw nung dam tein na rak kir kan i lawm tuk an ka ti le kha tikah khan lawmh man lawmhnak man teh kan chim la an ti le vok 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 le arin an ka lawmh le khatite khan Pathian nih nundam saunak a ka pek i khua le ram caah thlacamtu ding le thluachuah haltu ding in Pathian nih ka nunnak a ka hruai i atu tiang mitthli tla le mitthli tla le lileng in thla ka cam i ramdang mi hna thaw le va a kawlhawlmi hna Rangoon in siseh Rangoon in siseh Malaysia in siseh American in siseh zumtu hna vialte caah khan nihin ni caan tiang thla ka cam i thluachuah ka hal. Le khua a ruatmi nih cun khua a ruatmi nih cun chawva an kawl hawlmi chungin an hmuhmi chaw le va in a ting a ting ting sarih hei ti bantuk, ting khat hei ti bantuk, ting thum hei ti bantuk, ting li hei ti bantuk hin an van ka bawmh le khatite khan itu tiang ka thu ka to i khua ka sa i itu tiang nungdam tein hitihin ka umnak a si. Cucaah kai lawm tuk hringhran. Bawipa a min cu a min lianngan cu thangṭhat si ko seh. Amen. Le ka pu mak kha na rak thih lio hrawng kan ti la cu van na lak na rak kai hrawng hrang kha kum zeizat hrawng dah na sin ai fiang ma? Kum kum 60 ka tling rih lo. Cu ahcun kum 50 le kum 9 le thla 12 ka si. Cu lio te ahcun a si. Na rak thih lio cu hmete ka ti ka pu. Ka rak thih lio cu kum sawm 1900 1930 le 1930 le kum hnih kum ah a si. Rak sal tu cun kanmah hna cu a sem hmanh kan rak na sem rih lo cu teh te. Lama kha vision na hmuhmi kong he pehtlai khan mu. Maka kha vaya Pathian lei ah kan ti ko la cu. Maka kha Jesuh nih maw vaya na chungkhar caah khan va phuang ta an ti maw nangmah tein tlah ka chungkhar ka zaangfah ruangah timi thla khadah na van vei mi si. Jesuh nih na chungkhar caah va phuang ta a ka timi si le ka chungkhar ca ka chungkhar caah ka phuanmi a si. Le ka inn ka inn lo tangah ka thutto khawh lo tikah hika ka fale sinah hin ka hong ṭhuto le ka van i fonh le ka hong ṭhuto le atu tiang ah hin Pathian nih lam a ka hruai i lam a ka hruai i thla hi ka cam ka cam ka cam le evangelist kan khua i thawngṭha chimtu an luh khawhnak hnga ding mui kan hmuh khawhnak hnga ding cucu le Zawata hna ca le mino hna mino hna caah khan khua le ram caah thla a cam ringring mi kha ka si. Le atu tiang ah hin atu tiang ah hin thlacam hi kha ma bak hlah na thlacam mi hi la hlah keimah nih thaw kan chuah lai i thluachuah kan pek lai i kan bawmhchanh la ramdang mi hna hmangin a ka ti caah i tu tiang thlacam in thla ka camnak le khua le ram caah Lai miphun caah ramdang mi hna caah kan Kawlram le kan Lairam caah thla ka camnak a si. Le van na rak kai na rak thi hlan kan ti la cu mah khan teh mah kha hlan ah khan teh hrin ṭhannak kan ti la cu tuchan hor cun piangtharnak khi na rak ngei cang ma ma pianthar lo khan na rak thi sawsawh. Piantharnak ka ngei cang. Ti le thlarau in piantharnak ka ngei cang. Mah cun na rak hrin ṭhan cang tinak cu cu te. Le vaya makha vial khan kan baruahnak selaw vaya makha thlarau kong he pehtlai in a kan zohtu Lai miphun dihlak vialte vaya YouTube ah kan chiah ti la la mu kha kan zohtu ramchung ramleng sin ha seh makha hna sinah khan Pathian kong he pehtlai in seher biachahnak hna na ngei ma? Ka ngei ko, ka ngei ko. Dam tein um u. Bawipa nih lam in hruai hna selaw dam te um i zuam u law kei zong dam tein um kai zuam la timi hi bia ka cah duhmi hna si. Mah vial sala kan biaruahnak kan zohtu, didong tiang kan zohtu, nan dihlak Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh. Amen.